Wel, siwmai a chroeso i'r wers fyw yma. Bore da i chi, chroeso i ein ail wers nadoligaidd ni. Os nad ych chi wedi dilyn y wers gyntaf, mae hwnna ar gael i chi wylio nôl ar YouTube. A mae yna ddwy weithgaredd nadoligaidd wahanol ar hwnna i beth i ni'n mynd i fod yn neud fan hyn heddi. Felly, ewch yn ôl i edrych drosti os ych chi chwilio am ragor o syniadau i ddilyn ar gyfer y Nadolig. Wel, croeso enfawr i chi. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi i hwb ac yn barod i ddechrau arni. Nawr, ar gyfer y wers heddi mae angen yr dudalen weithgareddau. Mae'n sgrolio'r hyd gwaelod y sgrin fyna chi'n gweld adobe.l/25 Nadolig 2, oherwydd mae hon yw'r ail wers nadoligaidd sydd â ni wrth gwrs. Nawr, cofiwch athrawon, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, bod modd i chi i oedi'r fideo, lle chi wasgu pause ac yna ailgydio na fe pan mae'n siwtio chi. Ond yn dweud hynny, dwi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr, o'r cyfrifiadur, i'r iPad sy'n mynd i fod yn rhoi bach o amser ychwanegol i chi hefyd. Right, wel, dewch i ni gael bwrw golwg te ar beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Draw ar y dudalen weithgareddau, dewch i ni gael ei gweld i fan hyn. Nawr, allwch chi agor y dudalen weithgareddau yma gan agor tab arall. Chi'n chi gweld fan hyn ar Chrome, dwi'n defnyddio Google Chrome, falle bod chi'n defnyddio rhywbeth fel Microsoft Edge neu Chrome os ych chi ar Chromebook. Yna, mae da fi Express ar agor ar un tab fan hyn, dyma Adobe Express, ond wedyn ar tab arall beth nes i oedd teipio hwn, adobe.l/25 Nadolig 2. Iawn, felly llwch chi wneud hynny nawr i agor dudalen yma, neu os oes iPad gyda chi, fel sydd â fi fan hyn, allwch chi fod yn agor app camera eich iPad i fyny ac yn sganio'r cod QR i gael agor y dudalen yma i fyny hefyd. Nawr, dwi'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r iPad i'r porwr, dechrau gyda'r porwr, dechrau gyda'r cyfrifiadur, ond yna mynd nôl ymlaen i'r iPad. Felly mae hwnna'n mynd i roi tymach o amser ychwanegol i chi heddi hefyd. Right, wel, beth am i ni gael gweld be ni'n mynd i fod yn neud te, fe? Dechrau ni gael sgrolio lawr, a dyma ni, gweithgaredd un, darlun adder Nadolig. Nawr, ni'n mynd i fod yn arlunio. Ni'n mynd i fod yn tynnu llun. Ni'n mynd i fod yn arlunio adder Nadolig bore yma. A ni'n mynd i ddefnyddio nodwedd yn Adobe Express, sef snapio i siap. A beth mae hwnna'n meddwl yw, os ych chi yn wneud siap aniben, ac yna reit ar y diwedd, pan ych chi wedi gorffen y siap, bod chi'n dal eich botwm lawr, eich bus lawr, ddim gadael y botwm i fynd, yna bydd Adobe Express yn tacluso'r siap na i fyny i chi. A ni'n mynd i ddefnyddio hwnna i greu ein addurn Nadolig. Wel, dewch i ni gael clatio bante, dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express, i gael dechrau arni. Right de. Dyma ni, dwi ar dudalen cartref Adobe Express. Mae angen i fi newid yr iaith draw i'r Gymraeg, oherwydd mae'n Saesneg fan hyn. Felly, i newid iaith Express, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio yn y cornel top ochr dde ar yr avatar fan hyn. Nawr, pan chi'n clicio hwnna, fe welwch chi hanner ffordd lawr fotwm o'r enw Settings. Rwch clic i hwnna, ac yna i ni mynd i agor y gwymplen gyntaf yma a dewis Cymraeg. Right. Mae hwnna nawr wedi newid popeth draw i'r Gymraeg, wedi clicio ar X, a dyma ni yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, wel, i ddechrau arlunio, sgroliwch lawr i'r deilsen oren gyda'r robot lliwgar ynddo fe, a cliciwch fyna i agor yr app arlunio i fyny. Right, wel, beth cyntaf sy'n eisiau ni wneud yw tynnu llun cylch taclus ar gyfer yr addur Nadolig. Felly, dewch i ni gael dod draw i'r cornel top ochr chwith, dewis brwsh. Nawr, mae angen maint y brwsh i fod yn llai, rhywbeth rhwng 15, wel, rhwng 10 ag 20, felly rhyw 15 yn iawn, 18 na fe, dim problem. A wedyn ni'n mynd i adael ar y brwsh cyntaf yma, brwsh crwn caled a'r paint yn ddu. Right, nawr, falle bod chi moyn ymarfer hwn ychydig weithiau'n gynta. Iawn, drwchwch beth sy'n digwydd os dwi'n gwneud cylch eitha aniben ac yna yn oedi ar y diwedd.
Na ni, chi'n gweld mae wedi tacluso fe, wedi llwch chi lusgo. Unwaith i chi'n gadael eich bus i fynd, yna i chi ffili symud yr agor. Right, na i ddad wneud hwnna, undo, clicio mynd yn ôl, oherwydd dwi eisiau cylch perffaith. Nid, oedd hwnna'n bach o siap wy yn oedd e. Felly na i drial to. Na'n fwy fel cylch. Na ni, a mae wedi snapio i gylch perffaith. Nawr, licen i'r cylch i lenwi 3/4 gwaelod y dudalen. Felly, dewch i fi gael trial wneud un yn fwy. Dyna ni. Na drial y to. Drial y to. Ewch cwpl o weithiau tan eich bod chi'n hapus. A dwi'n tueddu i weld bod e'n gweithio'n well pan i chi'n mynd tymau bach yn gyflym. Os ych chi'n trio mynd rhy araf, mae Express yn meddwl, mae'r siap yma'n rhy gymleth, sa'n gwybod beth yw e. Os chi'n mynd yn gyflym, mae Express yn tueddu i snapio'r siap i gylch. Wel, dyna ni. Dyna gylch perffaith y fi i ddechrau'r addurn. Dewch i fi gael neidio draw i'r iPad na i ni gael gweld hwnna to. Nawr, mae'r app yr iPad y fi'n Saesneg heddiw, oherwydd bydd angen i fi gael mynediad i'r Creativity, 12 Days of Creativity Challenges yma. Dwi'n rhaid ddim yn ddangos yn unrhyw iaith y blaw Saesneg ar Express. Felly bydd eisiau hwnna na fi. Os ych chi ar y Chromebook neu'r cyfrifiadur, mae dolen da fi, mae hwnna'n iawn. Ond dyw'r dolen ddim yn agor lan ar iPad. Right, felly, dwi'n sgrolio lawr i'r app arlunio Create a Drawing, dyma ni. A dwi'n mynd i fod yn tynnu chi'n cylch pan fyddai'n llwytho yma. Cofiwch be nes i oedd mynd i'r brwsh a wedyn newid maint y brwsh bydd eisiau fi wneud. Mae angen i fi gael brwsh, beth oedd e, rhwng 10 ac 20, so rhyw 15 yn ddelfrydol. iPad yn cymryd bach amser fan hyn. Dyma fe'n dod. Right, felly cornel top ochr chwith, tap ar y brwsh. A mae'r brwsh cyntaf yna'n iawn. Dewch i ni gael dod lawr a maint y brwsh i ryw 15. Nawr allwch chi deipio yn y bocs os ych chi eisiau hefyd. A nawr gyda mis ar yr iPad, dwi just yn mynd i wneud cylch. Iawn. A falle bod pethau fel hyn tyn bach yn haws ar yr iPad, sa'n siŵr. Dyna ni. A'r cylch yn wneud. A mae bwlch dy fi ar y top oherwydd, chi'n bod, os chi'n meddwl am addurn Nadolig, mae'r darn ar y top le ni'n hongian ar y goeden, dwi e. Felly, eisiau tyn bach o le yn o'n i ar gyfer hwnna hefyd. Right, nôl draw te i'r porwr i fi gael cario ymlaen. Nawr te, dewch i ni gael meddwl am y top na te. Be dwi'n mynd i wneud yw just wneud, mae bron o bod yn mynd i fod fel siap banana, wel, ddim cweith banana, ond mae'n mynd tymau bach fel siap banana ar y top fan hyn. Drwchwch beth sy'n digwydd ar. Dwi'n i ddechrau fan hyn, dod draw a lawr. Ac yna dwi eto yn mynd i ddala'r bus lawr i ni gael snapio i siap. Rhywbeth fel na. A nawr, yr lŵp fach ar y top, le ni'n hongian yr addurn ar y goeden. Felly dwi'n mynd i wneud cylch a stop. Dyna ni. Rhywbeth fel na. A unwaith to dilyn hwnna tu fewn. O amgylch, rownd a stop. A dyna ni. Wedi creu siap yr addurn. Right, dwi'n mynd i wneud hwnna draw ar yr iPad nawr. Right, wel ar yr iPad, cofiwch bod chi'n gallu pinsio mewn y mas yn rwydd. Mae hwnna'n mynd i helpu ni, ynddo e? A dewch i ni gael wneud y banana na i gynta. Na ni. A nawr na i wneud y cylch. Nawr, os oes bwlch bach da chi, bydd angen cau y bwlch. Iawn, oherwydd pan ni'n llenwi pethau gyda lliw, chi'n gweld mae yna fwlch bach da fi fan hyn. Chi'n gweld, dwi ddim cweit wedi cyrraedd y diwedd. Felly, os ych chi'n gweld rhyw fwlchau bach, just zoomwch mewn a peintiwch i gau y bwlch. Na ni. Os ych chi moyn zoomo mewn ar y cyfrifiadur, yna ddangos hwnna i chi reit nawr. Dewch i ni gael mynd nôl i'r cyfrifiadur. Right, i zoomo mewn ar y cyfrifiadur, allwch chi ddefnyddio hwn, y gwymplen yma fan hyn,
mwyn nesau pe llai. Iawn. Enghraifft, chi wedi rhoi 200 y cant neu 400 y cant, a wedyn just mae'n peintio smot yna. Sgrolio'r o amgylch. Neu, os ych chi'n dal botwm Alt lawr ar eich bysellfwrdd, dal Alt, mae drws nesaf, os chi'n gweld y bylchwr, y spacebar, i'r chwyth o hwnna mae ydych chi Control, a i'r chwyth o hwnna mae ydych chi botwm Alt. Dalwch hwnna lawr, a wedyn sgrolio lan y lawr, fel sy'ch chi ar wefan yn sgrolio lawr y wefan. Chi'n gweld beth sy'n digwydd, chi'n gallu sgrolio mewn a mas ar y cynfas, felly mae hwnna'n helpu chi i zoomo mewn a mas yn hawdd. Nawr, os ych chi wedi zoomo mewn a mae yn uben, a chi jyst y moyn mynd nôl i'r golwg arferol, y ffordd rwydda i wneud hwnna yw, chi'n gweld ar y gwymplen yma, reit ar y gweilo, mae'n gweud, nesau neu pellau i ffitio'r dudalen. A mae jyst yn mynd nôl â chi i'r golwg arferol. Right, wel, dewch i ni gael dechrau addurno'r addurn. Wel, allwch chi ddefnyddio cyfuniad o syniadau fan hyn. Llech chi wneud llunellau igam-ogam, neu llunellau tonnog, llunellau syth. Felly, dewch i ni gael tri o felly llunellau igam-ogam. Dwi'n mynd i ddechrau draw fan hyn ar ochr. A dwi jyst yn mynd i wneud igam, ogam, igam, ogam. A dwi'n mynd i oedi ar y diwedd. Oherwydd, chi'n gweld, mae Express wedi tacluso'r linell igam, ogam na lan i fi. Na ni. Wel, licen ni nawr i matcho'r igam, ogam na gyda llinell arall o dano. Felly dwi'n mynd i just dilyn yr un patrwm. Ar y diwedd, dwi'n mynd i oedi, snap. Chi'n gweld, nawr y fi just yn gallu mireinio'r seis a'r ongl a'i adael fynd. Dych chi'n ei wneud na tor gweilo te. Igam, ogam, igam, ogam, igam, ogam, igam, ogam. Snap. Tacluso. A nawr yw'ch chi benne. Igam, ogam, igam, ogam, igam, ogam, igam, ogam. A oedi. A chi'n gweld, chi just unwaith mae'n snapio, i chi'n gallu just tacluso fel an. Na ni. Felly yna i wneud just llinell, fe cromlin, curve. Just fel yna. Snap, chi'n gweld? A felly yna i wneud y gwrthwyneb lan fan hyn, just snap. O, dwi'n mynd i wneud snap. Nawr, os nad yw'n wneud snap, just defnyddiwch y botwm yn ôl. A triwch to. Oedi. Snap. Na ni. Right. Wel, bych chi'n meddwl hwnna de? Hwnna eich yn lyflu. Right, draw i'r iPad i gael trio wneud rhywbeth bach gwahanol, fi'n credu. Right, wel dyma ni ar yr iPad. Wel, falle na i wneud llinell donnog ar yr iPad. Rhywbeth falle fel hyn. Nawr, dy'r snap ddim falle yn behafio cystel pan i chi wneud llinell donnog. Na. Na ni. A felly yna i wneud un arall ar y gwaelod. Fel yna. A felly yna i wneud un igam-ogam yn y canol. Igam-ogam, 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 igam-ogam. Snap. Igam-ogam, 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 igam-ogam. Dal am is lawr. Snap. Ni. Nawr, mae ambell i ddarn bach yn iben dy fi fyna. Nawr, sdim lot o ots, pidwch y poeni os ys darnau bach yn iben dy chi. Ond os i chi yn moyn tecluso bethau, ar y chwyth ar y cornel top, mae da chi rhwbio ar y eraser. Nawr, gyda hwn, allai pinsio mewn, a nawr allai just... Oh, waw, oedd hwnna rhi fawr. Lawr ar maint. Nawr te.
Na ni, chi'n gweld llai, just os i chi moyn, just tacluso ambell i ddarn bach lan. Sim os ti fi ambell i fwmpyn, ond o'ch bod rhaid tyma bach yn hir fyna. Na ni. Perffaith. Right. Wel, ni wedi gorffen creu'r patrymau, beth am addurno'r addurn. Felly, nôl a fi i'r cyfrifiadur. A dewch i ni yn gyntaf gael arbrofi gyda y llenwad. Felly, draw ar y chwith, fe welwch chi y bwced paint sy'n dweud llenwi, fill yn Saesneg. A gyda hwn, yn syml iawn, allwch chi lenwi gyda'r lliwiau. Nawr, allwch chi ddewis y lliwiau sydd fan hyn. Enghraifft falle bod fi'n ei ddefnyddio'r melyn yma, mwyn lliwio hwnna. A hwn. Nawr, pidwch y phoeni os ych chi'n clicio ar y D ar gamgymeriad fel hyn. O, no, mae popeth wedi troi fel hyn. Just cliciwch am yn ôl, dim problem. A wedyn, chymod, mae zoom o mewn yn mynd i'ch helpu chi i glicio yn y bwlch yn hytrach na ar y linell yn dweud. Right, mae'r lliw na'n edrych yn neis. Dewch ni gael dewis lliw gwahanol. Nawr, allwch chi ddefnyddio'r lliwiau sydd fan hyn, neu allwch chi glicio ar mwy o liwiau. Chi'n gweld mae mwy o ddewis fan hyn. A allwch chi gymysgu lliwiau hefyd. Dewch ni gael dewis un o fan hyn gyda. Na i fynd am y glas hyfryd yma. A beth am fynd ar glas hyfryd na mewn fan hyn. A felly lawr fan hyn. Dyna ni. A nawr beth am gymysgu lliw. Beth am ddechrau felly gyda'r y pink yma. Ond ac yn ei newid ychydig, felly dwi'n mynd i personol, a falle bod fi moyn yn fwy llachar, neu'n fwy golau, neu'n fwy tywyll, neu'n fwy llwydaidd. Allwch chi ddewis yr enfys ar y top fan hyn, ddewis pa bynnag liw dan yr hael licech chi. Na ni, na'r lliw i fi moyn, felly dwi'n mynd i ddewis hwnna fan hyn. A falle ar y gwaelod. A dewis lliw gwahanol lawr. Dyna ni, a'r lliw olaf. Right, hyfryd. Felly defnyddio yr arf llenwi ar y chwith yn gyntaf, just i lenwi lan eich... diar mi, le mae'r llygoden wedi mynd. Dwi wedi colli llygoden y cyfriad. O, cael hi nôl. Just i lenwi lan pob ran o'r addurn. Right te, draw i'r iPad i wneud hwnna te. Ar y chwith, fill yw'r llenwi. To dwi'n mynd i ddefnyddio'r melyn ar gyfer y top. Pinsio mewn i osgoi tapio ar y lliw D. Dyna ni. A nawr, dewis lliw. Tapio to. Na ni. A just dewis lliwiau chi'n ei hoffi. Na fe, popeth yn iawn. Hyfryd. Right, nôl i'r poro te. I ni gael mynd â hwn i lefel nesaf. Wel, dyma ni. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw arbrofi gyda'r brushes. Felly, dewch i'r brush. A, i ni mynd i fynd i'r brushes amryliw. Multicolour yn Saesneg. A dwi'n mynd i fynd am yr un ton enfys. Nawr, licen ni lenwi'r igam-ogam yma gyda'r enfys yma. Iawn? Ond os i fi'n trial peintio nawr, beth sy'n digwydd? Mae'n gwneud llanas dros ben y cwbl lot. Felly dewch i ni gael dad wneud hwnna. A beth dwi'n gwneud, mwyn cadw o fewn y llunellau D, yw bod ni'n troi'r modd lliwio ymlaen. Drawing mode, colouring mode, sorry. Colouring mode, modd lliwio. A nawr, mae'n mynd i gadw yr paint yma tu fewn, chi'n gweld, y llunellau D. A mae hwnna yn eich galluogi chi i greu effaith hyfryd iawn. Llwch chi hyd yn oed mynd am maint y brwsh reit lan y top os chi eisiau.
A just, chi'n gweld? Na ni. O, na, dwi wedi gwneud e ar y D, sgwlwch. Nôl a fi. Newch yn siŵr bod chi yn peintio tu fewn y llunellau. Peidiwch a mynd ar y linell, neu fyddwch chi'n peintio y D i hun. Na ni. Triai'r un peth lawr fan hyn. Triau to. Triwch e cwpl o weithiau. Fi gael lot o hwyl gyda hwn. Dyna ni. Hyfryd. Wel, dewch ni gael trial un arall te. Beth arall sydd da ni yma? Beth am hwn? Beth am y pigog? Ni am pigog. Ni'r maint y brwsh reit lan. A bant a fi. Mae hwnna'n neis yn dwe. Yn creu gwead diddorol. Iawn. Beth arall te? Trin ni'n bach to? Beth am tiwbaidd? Dwi yn gweld e yn helpu pan ni'n mynd ar maint yr holl ffordd lan. Nawr, sa'i mor keen ar hwnna, sa'i'n licio'r lliwiau gwyrdd na. Felly dwi'n mynd i ddewis rhywbeth gwahanol, fi'n credu. Falle tiwb hyd. Ie, beth am y maint reit lan ar y tiwb hyd. Ydy, hwnna'n gweithio neis. Dwi jyst yn cadw mynd tan bod fi'n hapus gyda fe. Na fe. Beth am y canof yna? Beth am enfys seirat ma? Lan o hwnna i'r max. Waw. Wel, hyfryd iawn. Hyfryd iawn. Beth am i ni edrych ar frwsys gwahanol draw ar yr iPad? Nawr, dim rhaid i chi fynd i'r brwsys amryliw. Allwch chi hefyd fynd i'r brwsys defnyddiau celf neu'r brwsys addurniadol. Dych chi'n edrych yn yr defnyddiau celf. Beth sy'n mewn hyn? Mae da chi bethau fel sialc. Allwch ni drial bach o sialc. Cofiwch droi'r colouring mode ymlaen. Mae'n union rhywun lliw. Dewch ni gael newid y lliw. Na ni. Yn licio hwnna, yr sialc na. Rhoi gwead bach diddorol. Diluted acrylic. Beth mae hwn yn mynd i wneud? Nôl a fi. A fi mlaen, lan a maint y brwsh. Na neis. Na effaith bach neis. Hoff iawn o hwnna. A beth am French Impressionist? Trin ni hwn. Unwaith to, maint y brwsh. Wel, mae hwnna wedi rhoi effaith hyfryd arno hwn, ynddo e? Beth sy'n lawr yn y decorative? Dych ni gael gweld. Dyn ni ser mewn fan hyn. Allwch chi ychwanegu ser. Allwch chi ychwanegu ser mewn gwahanol liwiau, gwahanol feintiau. Hwna'n effeithiol. Dyna ni. Credu bod fi ar ben. Hapus to hwnna. Neis iawn. Right. Wel, i orffen bethau bant, dewch ni gael gwneud tym bach o uwcholeuo a chysgodi. Felly, dewch ni gael rhoi chydig bach o sglein a bach o gysgod mewn yma. Nawr, licen ni roi sglein a chysgod lan fan hyn ar y darn metal yma ar y top. Felly, dewch ni gael mynd
i'r brwsys sylfaenol. A drws nesau'r brwys crwn caled, wnaethon ni ddefnyddio i greu'r cylch cynta, dywyswch yr un ton feddal. Yn Saesneg, soft round yw yn hwnna. Soft round. Nawr, be ni'n wneud yw dewis y lliw melyn yma sydd da ni ar y top. Ond, ar gyfer dangos uwch o leio, mae eisiau bod y lliw fwy golau arno ni. Felly, dewch i ni gael mynd. Dewis hwnna fel man cychwyn, ond wedyn clicio ar mwy o liwiau. A beth yw'n ni'n neud wedyn yw mynd i'r personol. Mwyn goleio hwn, mae eisiau ni fynd i fyny ac i'r chwith. Iawn, tyble oedd y smotyn, mynd lan ac i'r chwith, i fyny i'r chwith. Right, nawr te. Be dwi'n mynd i wneud gyda'r brwsh yma, wneud siŵr bod modd lliwio dal ymlaen, a dwi just yn mynd i beintio fan hyn yn y cornel top ochr dde. Chi'n gweld? Mae e'n goleio fe chydig yn ysgafn. Fel tasau golau yn disgleirio arno fe. Nw'n un peth rownd yr lŵp yma hefyd, yr ddolen yma hefyd. Nawr, os oes gole'r ochr chwith, mae'n meddwl bod cysgod yn mynd i fod draw fan hyn, yr ochr dde. Felly, dewch i ni gael tywyllu yr cysgod. Nawr, i wneud hynny, ewch nôl i'r melyn cyntaf, clic. A eto, ni'n mynd i fynd i mwy o liwiau personol. A trwy hyn, mwyn tywyllu fe, ni'n mynd i ddod lawr ac i'r dde. Lawr ac i'r dde. A bant ni. Dewch i ni gael peintio nawr te. Chydig bach o gysgod ar yr ochr yna. A'r un beth draw fan hyn. A dyna ni wedi rhoi uwch o leio a chysgod hyfryd sy'n gwneud tyma bach o effaith 3D iddo fe, ynddo e? A mae hwnna nawr yn barod llwch chi ddefnyddio hwnna i greu cerdyn Nadolig. Cofiwch enwi eich ffeil. Dewch i ni gael enwi fe yn addurn 2025. Na ni. A i ni nawr yn barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd heddi. Nawr, mwyn dechrau'r ail weithgaredd, i fi mynd i glicio ar A fawr liwgar fan hyn, a just mynd nôl i'r sgrin cartref. Nawr te. Tra bod chi'n ei hwnna, fi mynd i checo pwy y larwm sy'n mynd off mas ti fas y tŷ fan hyn. Byddai'n ôl nawr. Right, wel na fe. Dim byd i'n neud â fi, felly popeth yn iawn. Right. Nawr te, dewch i ni gael mynd ymlaen nawr te i'r ail weithgaredd heddi. Nawr i wneud hwnna, beth sy'n eisiau ni wneud yw sgrolio lawr i le mae'n dweud gweithgaredd 2 adroddiad newyddion. A fan hyn chi'n gweld mae'n gweud defnyddio templed fel man cychwyn i adroddiad newyddion Nadoligaidd. Felly, agor y templed, gys eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm yma ar y dudalen gweithgareddau. Clic, a dyma ni mae wedi agor i fyny nawr yn Adobe Express. Nawr, ar yr iPad, dyw'r iPad ddim yn hoffi agor dolenni fel yna. Felly, beth sy'n ni wneud ar yr iPad, eich fi gadangos i chi, yw wneud hwnna mewn ffordd ychydig o wahanol. Ar yr iPad, mae eisiau wneud siŵr bod ni an defnyddio Express yn Saesneg, mwyn gweld y rhes yma o heriau Nadoligaidd yn gros y top, chi'n gweld? A beth sy'n eisiau gwneud yw sgrolio draw i ddod o hyd i rif 7, tap ar hwnna, a mae hwnna'n mynd i agor y templed i fyny i chi. Right, nôl i'r porwr te i ni gael mynd ymlaen. Right, nawr, mae yna wers gyda hon ar y dde fan hyn, mae yna wers allwch chi ddefnyddio i'ch helpu chi i ddysgu sut i ddefnyddio yr weithgaredd yma. Ond, dwi'n mynd i fynd drosto fe gyda chi heddi, felly llwch chi glicio ar yr X i gael wers lawr. Os licich chi gael hwnna nôl unrhyw bryd, allwch chi just glicio ar y bylb fan hyn mwyn agor y panel na nôl i fyny. Right, dewch ni gael edrych te ar yr olygfa gynta. Iawn, clicio chwarae, dewch ni gael gwylio fe.
Mae'n gweud breaking news. A wedyn mae ni'r olygfa gyntaf, future me scores winning goal. A mae lot o bethau mynd mlaen fan hyn. Mae da ni testyn, mae fideo fan hyn o bêl-droed, a wedyn mae yna newyddiadurwr fan hyn, gohebydd fan hyn, yn siarad at camera. Felly, tipyn bach dyn ni'n neud i newid template yma i siwto ni. Dewch i ni gael llusgo linell ddi y pen chwarae nôl i ddechrau'r prosiect. Dewch i ni gael dechrau rhoi blas yn hun ar hwn. Nawr, breaking news. Nawr, beth i ni'n mynd i gael fan hyn? Beth am rhywbeth fel newyddion? Falle bod fi'n i ddefnyddio caps lock i gael llythrennau mawr, llythrennau bras. Newyddion. Newyddion beth? Newyddion Nadolig. Newyddion Nadolig, syniad da. Neu lle fe fod yn newyddion Sion Corn. Newyddion Pegon o Gogledd. Newyddion Nadolig. Nawr, maint. Os clica i'r newyddion, a chi'n gweld allai glicio nôl fan hyn i'r testyn golygu, mae'n mynd i ddweud thai beth yw'r maint. 166. Felly os na i glicio ar hwn, allai ni'r un peth mynd nôl a newid i 166. A nawr mae'r ddau fox test yna yn mynd i fod union yr un maint. Nawr mae'r llunellau pink yn mynd i'ch helpu chi i gael popeth wedi leino lan yn daclus. Newyddion Nadolig. Nawr te, beth am y blaned yma? Beth am y glo? Beth am i wneud un fawr a falle? Roedd i fan ar ochr y sgrin. Right, dewch ni gael gwylio'r olygfa yma nawr Clicio chwarae i gael gweld beth sy'n mynd mlaen. Newyddion Nadolig. Cool, a mae lot o animeiddio diddorol mynd mlaen yna. Licio hwnna fawr. Right. Nawr, beth am y lliwiau? Mae da ni'r glas a'r porffor yma sydd yn cool, ond dwi ddim yn nadoligaidd iawn, ydw e? Felly, beth am i ni newid lliw cefndir y dudalen? Clicio ar fan hyn, mae'n gweud lliw'r cefndir. Lle chi ddewis, chi'n bod, trwy goch. Neu gwyrdd, falle. Neu hyd yn oed y graddiannau yma sy'n lawr fan hyn, ydych chi. Coch yna, neis. A wedyn y fideo yma, y cylchoedd cwl yma sy'n chwarae, beth am i ni gael clicio ar hwnna ar y stac heina i fan hyn. A allwn ni fynd i'r effeithiau a rhoi effaith deiliw arno fe. A dewis, beth allwn ni fynd am? Ewn ni am rhywbeth fel coch y gwyrdd. Pam lai? Oce, allwn ni ddod lawr ar anrholoiwedd tyma bach ar hwnna to. I gael gweld mwy o'r cefndir. Dwi'n gael chwarae hwnna nawr te. Nawr te, hwnna tipyn fwy nadoligaidd fel yna. Licio hwnna, gret. Right, dewch i ni gael neud hwnna te ar yr iPad eto. Da, mae ni ar yr iPad. Unwaith tos, dim angen yr tab yma ar y dde gyda'r wers. Newn ni gael hwnna lawr. Right, beth ni'n mynd i gael fan hyn? Breaking news. Na i newid rhywbeth arall. Beth am bulletin. Pwy gewn ni? Bulletin Rudolf. O, te. Nawr, mae eisiau ni ffito hwn mewn, felly mae eisiau fi ddod lawr y maint y testyn yma. Na fe. Pa faint yw hwnna? Wel, dewch ni gael mynd i edrych o dan edit, golygu. Mae'n 179, felly mae eisiau ei bulletin i fod yn 179 hefyd. 179. Na hi. A nawr allwn ni ddefnyddio y llunellau pink i gael popeth wedi leino lan yn daclus.
A to, o'n i'n licio'r effaith na o gael y byd yn fawr. Ni'n gael hyd yn fwy, falle. A ni. Dych chi'n gael gwylio hwn yn ôl. Gret. Nawr, ar gyfer un ma, chi'n meddwl be, falle na ar y lliwiau fel ma nhw. Falle na i jyst gadael nhw yn y glas na. Mae'n edrych yn neis, dim rhaid i chi newid y lliwiau o gwbl. Right, wel ni'n barod i fi mlaen i'r olygfa nesaf, felly. Draw yr olygfa nesaf. Os ydych chi wedi newid y lliw, fel dwi wedi gwneud fan hyn, wel, falle bod eisiau ni newid y lliw draw fan hyn fyd. Iawn, felly dewch i ni gael sgrolio lawr i weilod y stac heinau. Dyma ni. Right, a mae da ni liw glas. Mae'n neis, ond mae eisiau i fi gael rhyw goch fan hyn nawr, yn y se. Felly be na fi yw, dewis yr glas yma sy'n yn y cefndir, a just taflu fe yn y bin sbwriel. A nawr, yn credu allai just dewis lliw o'r lliw cefndir. Na ni, chi'n gweld am fan hyn, dewis lliw'r cefndir. A mae hwnna nawr yn matcho'r olygfa gyntaf yn go dda. Nawr, mae eisiau gwneud pethau fel newid y testyn. Fan hyn chi'n gweld mae'n gweud Future News. Felly, mae eisiau hwn i ddweud newyddion Nadolig. Na ni. A mae eisiau gwneud siŵr bod y gair newyddion yn ffitio ar un linell. Fel na. Na fe. Right, dych chi'n gael gweld beth arall sy'n mynd mlaen ma te. Wel, mae'n gweud breaking news fan hyn, felly chi'n ni newid hwn. Newyddion brys. To, felly bod eisiau maint y ffont yna i ddod lawr tyma bach i ffitio. Nawr. Beth yw'r newyddion brys? Wel, dewch i ni gael newid yr fideo mawr yma sydd ni fan hyn. Cliciwch ar y fideo pêl droed o dan y llifoliadau a dewiswch disodli. A ni'n mynd i ddisodli hwn gyda fideo arall, felly dwi'n mynd i ddewis fideos. A dawr y chwith nawr, chi'n ni chwilio, beth am chwilio am rhywbeth fel Santa? Sion corn. Right, beth da ni? Wel, beth allai'r stori fod gyda'r fideo na? Neu beth allai'r stori fod gyda'r fideo hyn? Neu beth yw'r stori gyda'r ein? Iawn, felly, allwch chi edrych ar y wahanol fideos sydd da ni fan hyn. Enghraifft, falle bod Sion Corn wedi cysgu'n hwyr na pan mae'r cloc dyn ni fan hyn. Felly, dewch i ni gael mynd am hwnna, felly hwnna'n syniad da. Clic ar hwnna, chi'n gweld mae wedi cyfnewid nawr y pêl drod na, o dan ni mewn yna, am yr cloc yma, cloc larw yma, het Sion Corn. Dewch i ni gael gwylio'r olygfa yma nawr o'r dechrau, yr fideo cyfan o'r dechrau. Newyddion Nadolig. Na ni, am yr fideo na mewn nawr, ac yn edrych yn gret. Wel, beth yw'r newyddion? Wel, falle bod Sion Corn wedi gorgysgu. Nawr, gyda hwn, fi'n credu allai'r testyn fod yn fwy. Felly, dewch i ni gael gweld pa mor fawr allai fynd â hwn. Ydw, fi chi dod o'r holl ffordd ar draws. Chi'n gweld? Mae'n tecluso hwnna cryn dipyn. Right, wel, mae'n amser i ni nawr i ddechrau ychwanegu yn llais ni mewn. Dewch i ni gael dod â'r pen chwarae, y linell ddi yma reit nôl i'r dechrau. A dewch i ni gael ychwanegu troslais. Nawr, i ychwanegu troslais, ni'n mynd i glicio'r cyfryngau ar y chwith. A lan ar y top, glicio'r sain. Allwn ni recordio'n troslais i fewn fan hyn. Right da. Nawr, mae ni'n
gyfrifiadur un trial defnyddio'n ffôn ni fel microfon, na beth ryfedd. Newch yn siŵr bod chi wedi troi'r gwella lleferydd ymlaen, oherwydd fydd hwnna yn meddwl bod chi'n gallu recordio'r un pryd a bawb arall yn eich dosbarth chi. A os faint o sŵn sy'n na, fydd Express yn gweithio mas llais pwy sydd agosau y microfon ac yn cael gwared y lais pawb arall. Right, wel dyma ni de. Dych ni gael dechrau recordio. Cyfri fi lawr. Croeso i newyddion Nadolig. A wedyn gorffen recordio. A chi chi gweld fyna ar dyna'r clip dwi wedi recordio fyna. A allai lusgo diwedd yr olygfa yma nôl nawr, achos oedd e tymed bach yn rhy hir. A dewch ni gael gwylio hwnna nôl. Croeso i newyddion Nadolig. Gret. Wel, mae eisiau fi nawr yn hytrach na'r gohebydd sy'n mynd in. Mae eisiau i fi i gyfnewid hwnna amdano fi. Fideo fi yn gweud bod Sion Corn wedi gorgysgu. A bod yr corachod yn gofod gweithio drwy'r nos i wneud lan am yr gwaith sydd wedi cael ei golli. Felly, dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau ar y chwith. A tro ma, i ni'n mynd i recordio fideo. Felly dwi'n dewis fideos a recordio eich hun. Nawr, chi'n gweld bydd e'n agor eich camera chi fyny ar waelod eich sgrin. Felly fframiwch e lan, drychwch ar hwn fan hyn nawr, drychwch ar, ydych pen chi'n cael ei dorri ffwrdd, ydych chi rhy agos i'r camera, rhy bell. Mae eisiau bod chi, chi'n bod, yn neis ac yn y canol fel hyn. Nawr, falle bod eisiau rhywbeth yno chi sy'n edrych fel microfon. Felly, os nag oes microfon da chi, jyst cydiwch yn rhywbeth, pensil neu cas pensilia. Neu, chyfo, beth da fi yn un, pwmp asma, na i ddefnyddio hwn fel microfon. Nawr, fi'n twmlo'n bwysig nawr yn dala'r microfon gohebydd yma fan hyn. Os oes angen newid microfon, allwch chi wneud hynny fan hyn, ond fel arfer gyda chi, felly bydde ddim dewis o microfonau ydych chi, chi jyst yn defnyddio'r un sydd â chi ar y cyfrifiadur. Right, dala'r microfon yn barod, a cofiwch edrych i fyw yr camera pan i chi'n siarad. A cychwyn recordio bant â ni. Newyddion brys. Mae Sion Corn wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled heb ei bacio. Felly bydd rhaid i bawb ymhegon o gogledd i weithio droi'r nos gyfan heno i wneud yn siŵr bod popeth yn barod ar gyfer noswyl Nadolig. Yn ôl atoch chi yn y studio. Na ni, felly ar ôl i chi recordio eich troslais, dim troslais, eich fideo, allwch chi wedyn clicio cadw'r recordiad fan hyn. Nawr mae'ch recordiad chi mynd i elenwi'r sgrin gyfan. Pidwch y phoeni, mae'n mynd i guddio pob peth ni newydd fod yn gweithio yno fe. Nawr sydd fe i brosesu nawr fan hyn. Wel, dim rhaid i fi aros efo prosesu a dweud y gwir, achos beth gallai wneud yn syth yw just cynni. Chi'n gweld lleihau y ffenest yna. A beth chi'n moyn wneud yw just newid maint hwn fel bod e'n ffitio yn daclus dros ben y fideo arall. Na ni. A os ych chi wir eisiau, allech chi hyd yn oed lusgo'r fframyn glas yma i'r top. Na fe, i gael fframo fel an yn daclus. Llwch chi gario ymlaen wneud hwnna tra bod y fideo'n prosesu fel dwi wedi bod yn wneud fyna nawr. Chi'n gweld? Achos falle bod e'n mynd i gymryd bach o amser. Mae'n un sicr yn cymryd bach o amser heddi, ynddo e? Nawr, hefyd, pan i chi yn recordio fideo chi'n, does dim switch gwella lleferydd i gael. Iawn? Ond, pidwch fo'n i chi yn gallu gwneud e. Pan i chi recordio fideo chi'n, mae rhaid i chi wella'r lleferydd ar ôl recordio. A chi'n neud hynny gan glicio ar y botwm gwyrdd yma fan hyn sy'n dweud gwella lleferydd. Iawn? Na ni, mae'r fideo wedi llwytho mewn yna. Dewch i ni gael chwarae dewch i ni gael chwarae'r cwbl te. Croeso i newyddion Nadolig. Newyddion brys. Mae Sion Corn wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled... nawr. Mae'r fideo newydd yma yn ffitio mewn i hyd yr olygfa fel oedd e. Felly, beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw ymestyn yr olygfa
i matcho hyd y fideo yma. Felly i wneud hynny, beth sydd eisiau ni wneud yw just clicio ar y fideo yma, a chi gweld fan hyn nawr bod mwy ohono fe i gael. Chi'n gweld? Felly cydiwch yn eich golygfa a just cadwch mlaen llusgo. Cadwch llusgo i'r dde. Na ni, a chi'n gweld dyna le mae'r fideo fi yn gorffen. Felly dyn ni ddim yn moyn bod e'n hirach, ni moyn bod e'n union yr un hyd. Fel na. Right, ych ni'n cael gwylio hwnna te. Newyddion brys. Mae Sean Colin wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled heb ei bacio. Felly bydd rhaid i bawb ymhegon o gogledd i weithio droi'r nos gyfan heno i wneud yn siŵr bod popeth yn barod ar gyfer noswyl Nadolig. Yn ôl atoch chi yn y studio. Nawr, chi sylwi beth sy'n digwydd? Mae'r cloc wedi diflannu. Chi weld, ni wedi cyrraedd diwedd fideo'r cloc fyna. A felly mae'n diflannu. Felly, cliciwch ar eich cloc. Iawn, fi'n mynd i sgrolio fan hyn, clicio ar y cloc yn y stac heinau. Nawr, falle bod modd i lusgo fe mas. Na, mae ni wedi cyrraedd pen y fideo. Felly, os nad yw'r fideo yn ddigon hir, i wneud yn hirach, beth allwch chi wneud yw arafu'r fideo. Oherwydd, wrth gwrs, os mae fideo yn arafach, mae'n cymryd mwy amser i chwarae fe gyd. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw clicio ar fideo'r cloc, a draw ar y chwith, chi'n gweld, mae dyn ni'r cyflymder. Felly, os na i fynd lawr y cyflymder i 50%, wel, mae da fi ddwywaith gymaint o'r fideo na nawr. Iawn? A mae yn llenwi yr olygfa i gyd. Ych chi'n gael sgrolio i gael gwirio hwnna. Cynni, ydy, dwi ddim yn diflannu o gwbl. O, wel nawr, fi sy'n diflannu. Wel, diar. Dewch chi'n gael clicio nôl yn o fi te, fan hyn. Hynny, a mae eisiau na wneud yn siŵr bod hwnna just yr un hyd, fel yna. Nawr, beth arall si? Byddwn ni'n dweud bod y testyn yna'n diflannu'n rhy gynnar hefyd, yn dwi? Ie, felly dewch chi ni gael to mynd i'r stac einau. Right. A o fewn y stac einau, mae da ni, le ma fe? Cynni, mae da ni'r ddoi ma. Chi'n gweld y ddoi grŵp yma. Sean Corn wedi gorgysgu. Aha! Gall hwn fod yn hirach. A wedyn hwn fan hyn. Newyddion brys. Gall hwn fod yn hirach hefyd. Right. Dewch ni gael gwirio hwnna te o'r dechrau. Croeso i newyddion Nadolig. Newyddion brys. Mae Sean Colin wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled heb ei bacio. Felly bydd rhaid i bawb ymhegon o gogledd i weithio droi'r nos gyfan heno i wneud yn siŵr bod popeth yn barod ar gyfer noswyl Nadolig. Yn ôl atoch chi yn y studio. Sa'n beth yw droi'r Nadolig? Drwy'r nos o'n i'n trio gweud, droi'r nos. Right. I beth dwi wedi sylwi yno, mae'n dweud live fan hyn. Wel, chi'n bod. Gohebiad byw. Gymraeg o hon, felly mi eisiau hwn i ddweud yn fyw. A bydd eisiau ni lawr y maint y ffont na i ffitio yn y bocs coch. Na fe. Fel na. Right, wel, arbennig. Mae'n dod mlaen yn dda, dyn ni ma. Beth am i ni gael ychwanegu tyma bach o ddrama. Llwn ni wneud hynny gan ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Felly, ewn ni nawr i'r cyfryngau ar y chwith. A lan ar y top, dwi'n mynd i fynd i'r sain. A mewn hyn, i ni'n mynd i chwilio am gerddoriaeth addas. Nawr, allech chi chwilio am TV fel yna. A mae yna rai fan hyn, cynni, beth yw hwn? TV background loop. Triwn ni hwn. A yw hwnna tipyn o gerddoriaeth newyddion, dwi? Neu chi hyd yn oed defnyddio hwn? TV News logo. Mae hwn yn un da i agor y newyddion. Ie, mae hwnna'n ei da. Nawr, beth am ddod mewn o hwnna re? TV News. Nawr, dwi ddim cweit digon hir, ydw e? Ond beth allan ni'n neud yw, felly, ymestyn o'r olygfa gynta na tyma bach nawr. Na ni.
Rhywbeth fel yna. Dim gormod, cyn bod fi wedi mynd rhy bell fyna nawr. Nôl o fe fyna. A wedyn, gallwn ni ddod lawr y lefel sain achos bod fi'n siarad fyna. Croeso I newyddion Nadolig. Newyddion brys. Mae Sean... A nawr, gallwn ni bylu hwnna mas. Ni'n neud fade out. Chi'n gweld pylu allan? Fan hyn. A tra bod hwnna'n pylu allan, gallai fod dar newydd o gerddoriaeth yn dechrau. Felly, dewch ni gael mynd a felly dod mewn â TV background loop, na fe. Tom eisiau I lefel o'n I fod lawr o dan lefel yn llais I. Dych ni gael trial hwnna. Croeso I newyddion Nadolig. Newyddion brys. Mae Sean Colin wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled heb ei bac. Ie, gred. Fi credu allan yr un ma pylu mewn ac allan, fel bod hwn yn pylu mewn tra bod yr un arall yn pylu allan. Dych ni gael trial hwnna to. Croeso I newyddion Nadolig. Newyddion brys. Mae Sean Colin wedi gorgysgu sy'n golygu bod y sled heb ei bacio. Felly bydd rhaid I bawb ymhegon o gogledd I weithio droi'r nos gyfan heno I wneud yn siŵr bod popeth yn barod ar gyfer noswyl Nadolig. Yn ôl at chi yn y studio. Na fe, gred, mae hwnna wedi gweithio'n wych. Felly, chymod, rhywbeth bach newydd ni heb wneud o blaen yw arbrofi gyda cyfuno doi wahanol ddarn o cerddoriaeth a toddi nhw mewn iddi gilydd. Nawr allwch chi wrth gwrs ychwanegu rhagor o olygfeydd, allwch chi ddyblygu'r olygfa yma fel man cychwyn ar gyfer golygfa arall. Lot o beth allwch chi wneud gyda hwn, neu wrth gwrs gadle fel mae e. Beth am i ni roi lam yn un bulletin, Nadolig, 2015. Nawr, os licech chi I rannu hwn, allwch chi wrth gwrs lawr lwytho fe fel ffail MP4, a wedyn bydd hwnna dych chi ar eich dyfais I lusgo ble bynnag chi moyn y clip fideo I fod, neu y ffordd rwyddaw o just rannu fe I bobl cael gweld eich fideo hyfryd chi, yw clicio ar rannu, ac yna cynhyrchu dolen gweld yn unig. Clicio creu dolen, yna unrhyw un sydd yn clicio'r dolen am yn nhw'n gallu gwylio a clywed wrth gwrs eich fideo hyfryd chi yn chwarae ar y we. Sdim byd ych chi wedyn I lawr lwytho na symud na llusgo yn bwyty'r lle. Felly mae tipyn rwyddach, dim ond un URL sydd gyda chi ar gyfer y fideo I chi wedi cyhoeddi i'r we. Right, wel, dyna ni wedi cyrraedd y diwedd gwers llawn hwyl arall. Fi gobeithio yn wir bod chi wedi mwynhau y gweithgareddau yma. Cofiwch allwch chi fynd nôl I wylio gwers Thema 1, os licech chi wneud 2 weithgaredd nadoligedd arall. A cofiwch hefyd, mae yna un ar ôl. Wythnos nesaf, mae da ni wers nadoligedd Thema 3, un ola'r flwyddyn. A gyda 2 weithgaredd hollol newydd wahanol i'r rhain eto. Felly, os ych chi wedi bod i'r wers yma heddi, dim angen I chi osgoi dod i'r un nesaf. Cofiwch hefyd athrawon bod modd I chi I gofrestru am y gwersi a defnyddio'r dolenni na ty bryd mae'n siwto chi. Dim rhaid I chi ymuno yn fyw, allwch chi I ddefnyddio y dolenni sy'n mynd â chi i'r gwersi byw I wylio yr wers a defnyddio fe gyda'ch dosbarth ty pryd sy'n siwtio chi ar ôl i'r wers I fod, wrth gwrs, nid cyn hynny. Mae hwnna'n amoseb. Right. Wel, diolch enfawr I chi am ymuno. Cofiwch athrawon I gofrestru y ddolen yma lam fan hyn, adobe.live lessons. Newch siŵr bod chi'n gofrestru. A hefyd, ydyw e'n fyw nawr, neu yn y dyrnodau nesaf, bydd holl wersi byw yr hanner tymor nesaf lan hyd at hanner tymor chwefror ar gael I chi I bwcio. Felly, ewch I gael golwg athrawon pa wersi sydd yn dod lan ar ôl y flwyddyn newydd. A hei, sneak peek I chi, I ni'n mynd rhoi gwobrau mas bob wythnos ar y gwersi byw yn y flwyddyn newydd hefyd. Felly, newch siŵr bod chi ddim yn colli mas ar hwnna. Right, diolch am ymuno, dole llawen I chi gyd, a gobeithio welai chi ar wers Thema 3, wythnos nesaf, gwers olaf.